Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wati kupereka kwa degree ya ulemu kwa President wa dziko la Mozambique Dr. Philip Nyusi zikuonetsa ubale opambana omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Ripoti lofotokoza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena alitulutsa sabata ino. Mamembala ena a chipani cha UTM awadzudzula kuti aphwanya malamulo polengeza tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wati kupereka kwa degree ya ulemu kwa President wa dziko la Mozambique Dr. Philip Nyusi ndi chionetsero cha ubale opambana omwe ukupindulira mayiko awiriwa. Dr. Chakwera anena izi ku University ya Malawi ku Zomba pamwambo opereka degree ya ulemu kwa President Nyusi pa chidwi chawo cholimbikitsa mgwirizano, bata ndi mtendere m'mayiko. Dr. Chakwera anati kupereka kwa ulemu kwatsekula ubale watsopano pakati pa Malawi ndi Mozambique omwe anati President Nyusi watengapo gawo lalikulu. Polankhulapo President wa dziko la Mozambique Philip Nyusi anati ndi cha ulemu kwambiri kuti Chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi wapereka ulemuwo. Iye wati uwu ndi ulemu wapadera kwa anthu a mdziko la Mozambique. President yu walonjeza kuti apitiriza kulimbikitsa mtendere ndi ubale wabwino mayiko oyandikana nawo makamaka a mu SADC. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wayamikira timu ya cricket ya atsikana osaposera zaka 19 popambana pa masewero ake a chikho cha T20 World Cup Sub-Regional. Dr. Chakwera ni Madamu Monica Chakwera apempha Malawi kuti apereke sapoti kuti timuyi pamene ikhale kulowa mu ndime yotsiriza mdziko la Rwanda. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ikachita bwino mu chikhochi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndalama zokwana $525 million zomwe ndizoposera 900 billion kwacha zomwe dziko lino lalandira kuchokera ku Global Fund zithandizira kulimbikitsa ntchito za umoyo ndi kuonetsetsa kuti Malawi ikulimbana ndi nthenda za malungo, chifuwa chachikulu komanso kachirombo ka HIV moyenerera. Dr. Chakwera wanena izi ku Kamuzu Palace pamwambo osayinira ndalamazi zomwe zikugwira ntchito kuyambira pa 1 Julayi chaka chino mpaka pa 30 June 2027. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Mwambo okhazikitsa ndalama zokwana $525 million ukutanthauza kuti dziko lino lili ndi ndalama zogwirira ntchito yolimbana ndi matenda a malungo, chifuwa chachikulu cha TB, kachirombo ka HIV komanso kulimbitsa ntchito za umoyo. Mwa ndalamazi $419 million zipita ku matenda a TB komanso ntchito yolimbana ndi kachirombo ka HIV, ndipo $84 million ayigwiritsa ntchito polimbana ndi matenda a malungo. Kuphatikizapo bungwe la World Vision ligwiritsa ntchito ndalama zokwana $21 million pa ntchito yoona momwe anthu akuchitira pa HIV komanso chifuwa chachikulu. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndalamazi, mtsogoleri wa dziko lino wati matendawa asokoneza chitukuko cha dziko lino kwa nthawi yayitali, ndipo ati ndalamazi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito yolimbana ndi nthendazi. Dr. Chakwera wayamikira Global Fund ndi abwenzi ena podzipereka pofuna kuthandizira kuti Amalawi adzikhala ndi moyo wa thanzi. Mtsogoleri wa dziko linoyo wayamikiranso akuluakulu omwe akhala akulemba malipoti omwe athandizira kubweretsa ndalamazi pokonda dziko lawo. Mawu ake nduna ya zachuma a Simplex Chichola ati izi zikuonetsa chikhulupiriro chomwe abwenzi a dziko lino ali nacho mu utsogoleri wa dziko lino. Zimenezi zithandiziranso kukonzanso zinthu zina, systems strengthen, ndi cholinga chonena kuti nkhondo imene tili nayo yolimbana ndi matenda awiri amenewa ikhale yopambana. Dziwani kuti tidanena kuti tichite achieve globally 95 95 95 goals.
kuti pa anthu 100 aliwonsewo 95 tafikire ndi uthenga, tafikire ndi treatment, tafikire ndi chithandizo. Ndilengereponso mwayi opanga echo zimene a president ananena kuti ndalama zimenezi tikufuna kuti zigwire ntchito yoyenerera mdziko muno. Mawu ake mkulu wa nthambi yopereka ndalama ku Global Fund a Mark Eldon Eddington ayamikira dziko lino pochita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a TB, malungo komanso HIV. Iwo ati bungweli ndi lonyadira ndipo lipitiriza kuthandiza dziko lino kulimbitsa ntchito ndi ndondomeko za umoyo. Poyankhula m'malo mwa mayiko omwe ayika ndalama zawo kuthumbali, ogwirizira udindo wa kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi a Ahmed Diaz atali ndi chiyembekezo kuti ndalamazi azigwiritsa ntchito bwino kuti Amalawi ambiri apindule. Kufikira pano bungwe la Global Fund lapereka ndalama zoposa $2.8 billion ku dziko lino zolimbana ndi malungo, TB komanso HIV. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma lapempha atolankhani kuti apitirize kulemba nkhani za umwe wakadaulo zomwe zingapereke chithunzi chabwino cha dziko la Malawi ku mayiko ena akunja, makamaka ukabwera alendo olemekezeka ochokera m'mayiko osiyanasiyana. Boma lati ripoti lofotokoza tsatanetsatane wa chomwe chidachititsa ngozi yopsa yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu litulutsidwa sabata ino isanathe. Malingana ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, nthambi ya ku Germany yomwe inkachita kafukufukuyo ndi yomwe idzatulutse ripotilo kudzera pa tsamba lawo lomwe amaligwiritsa ntchito pomwe akufuna kupereka uthenga uliwonse. Kotero ndunayi ati ndi zokhumudwitsa kuti pali mauthenga abodza omwe akufalitsidwa kudzera m'masamba ena amchezo. Akunkuyu anayankhula ndi mtolankhani wathu Timothy Kateta. Tidakapitiliza bekulira kuti ayika abale athu amene achoka pa ngozi imeneja zitachitika zimene zicha pa 10 June. Tinatsatira ndondomeko zonse za maliro amene president adatilamulira, koma president iwo ananena zoti afuna pakhale kafukufuku amene ayime payekha. Zimenezi zinabweranso mogwirizana ndi zimene anthu amapempha kuti tikufuna pakhale kafukufuku oyima payekha. Akubanja anabweramonso nkhale pa tsiku la maliro nkunena kuti akupempha pakhale kafukufuku oyima payekha. A president podzati malamulo athu kunoko ali ndi kuthekera kuti patsa kafukufuku amene amatipatsa anzathu aja IMDF, ngalani yake ndege komanso ena amene amathandizira zofufuzafuza konkuno, anati koma tifunse ena amene akhoza kukhala ndi ukadaulo othandiza za kafukufuku ngati ameneyi. Ndi anayitana akazembe amene amakhala mdziko muno amayiko osiyanasiyana, mayiko akuluakulu. Ndikuwafunsa tikufuna mutithandize, muli ndi ndalama, muli ndi ukadaulo, muli ndi zipangizo zimene mukhoza kuthandizira kufufuza ndege ikagwa. Ndi pamene paja aku Germany anayankha anali moyambirira kunena zakuti ndegeyi inapangidwa mu dziko lathu la Germany. Ife amene anatenga kampani imeneyi yopanga ndege imeneyi tikhoza kuwakodola abwere athandizire kufufuza peza ndegeyo anapanga ndiwo. Chachiwiri, tili ndi bungwe la boma limene limapanga kafukufuku wa ndege zikagwa, German Federal Bureau of Aircraft Investigation. Bungwe imene liso likhoza kubweretsa anthu akatswiri adzathandizire. Ndi akazembe aja adachimva chimenechi adachilandira, komanso kuboma tinachilandira. Ndikunena zoti akuluakulu amenewa abwere. Tinafotokozera za kubwera kwawo. Atabwera mdziko muno anayenda konse kumene kumachokera ndegeyo ku Zomba, komanso anapita kumene kumachokera ngati kwawo kumene imakhala ndegeyo ku Zomba, komanso anapita kwawo kumene imachokera ndegeyo tsiku limene ili ku Lilongwe kumene uli Kamuzu International Airport, anakapanganso kafukufuku kwawo kumene kumati ukatere ndegeyo. Ndoti m'malo mmenemu akukayang'anira zipangizo zothandizira kuulutsa ndege zimene zimapezeka m'malo mmenemu. Kumene kuso amayankhula ndi anthu osiyanasiyana, komanso nkutolapo zinthu zina zimene zikhoza kukhala zothandizira. Anapitanso pamalo pene padagwera ndegeyi. Atamaliza kutola zimenezi adafotokozera kuboma kuti tikatoleya zinthu zonse popeza mulibe inuyo kuno zipangizo zoyezera katundu ameneyi, tikufuna titenge katunduyu tipite naye ku Germany kumene kuli malaboratory athu tikamuyeze katunduyu, ndipo tikayeza izi tidzatulutsa zotsatira. Zimenezi zimatenga nthawi. Ndi anati koma tisanatsanzike inuyo tibwera tikumanano pamodzi tikuuzeni zimene tikutengazi. Ndi abwera MDF, abwera apolisi tifotokozere zimene tatenga kunoko. Ndi tinati koma popeza ife tinakupemphani kuchokera kwa president
akubanjanso anapempha komanso ena anthu anapempha bwanji anthu osewa abwerepo mukamatsanzika muwatsanzike limodzi. Ndi adabwera nkhale akubanjawo tinakhala nawo limodzi ndikutifotokozera tatenga katundu uyu zimene tapeza poyambirira ndi izi tikupita tikafufuze izi tikamaliza tipereka report. Pomawafunsa kuti kodi report imeneyi mudzayipereka kwa ndani chifukwa sitikufuna report iyi idzapezeke kuti yaperekedwa anthu nkumayikayikira. Adanena kuti report iyi ifeyo mukaone pa website pathu pa tsamba lathu tapangapo ngozi za ndege zingapo. Tikamaliza timaponya pamenepo kuti ofuna report iyo ayipeze. Ngozi iyinso tidzapanga chimodzimodzi tidzaponya papeji pamenepo. Ndiye kutere kupofika lero lino pa 27 mwezi uno wa August report imeneyi awa amene amapanga fukufuku pa website pawo tikapitapo sanaiponye. Koma nkutifotokozera kwawo akuti report imene tiyembekezere kuti adzaponyapo pofika pa 30 August limene ndi lachisanu limene likubwerale. Ndipo boma lati sililola kuti anthu ena alowetse ndale pa nkhani ya imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe adafa pa ngozi ya ndege mwezi wa Juni chaka chino. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda amayankha pa zomwe ananena mnyumba ya malamulo mtsogoleri wa zipani zotsutsa a George Chaponda omwe amati president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adauza atolankhani akunja kuti ali ndi ripoti lokhudza ngoziyo. Nyumbamu makhala malamulo ake iwowa analakwitsa kabweretsedwe ka ntchito kamene amafuna kuyankhula koma chifukwa chokuti ife tinayidziwa nkhaniyo poyiona kuti analemba tinawalolabe kuti ayibweretse nkhani chifukwa tinadziwa kuti akakanizidwa kuyankhula adzipita kunja nkumakanama kuti boma silimafuna kuti iwowa abweretse nkhani nyumbamo. Koma atayibweretsa nkhani nyumbamo ayankhula zinthu zitatu. Choyamba akunena kuti iwo akukhulupirira zoti a president ali nalo ripoti la kafukufuku wamene ndege zidagwera. Tayesera kuwafotokozera kuti amvetsetse kuti amene adabwera kudzapanga kafukufuku pamene amapita adayankhulako zamene iwo adaonako zina ndi zina kumayambiriro kwa kafukufuku wawo. Ndipo adayankhula zimenezi pamaso pa akubanja komanso aboma. Ndipo ananena kuti akamalizitsa ndime yawo yoyambayi adzayika zimenezi malo wawo amene amayikamo nthawi zonse pa website yawo pasanafike pa 30 August chaka chino. Koma ananena kuti adzapitirizabe kupanga kafukufuku wawo ndipo akadzamalizitsa china chilichonse adzayikanso malo ake omwewo. Ndipo akadzatero ndiye kuti amaliza ntchito yawo. Kukamba kwa president pamene amafunsidwa mafunso ndi mtolankhani wina wa ku Germany amakamba za zimene iwowo boma lawo lidauzidwa pamaso pa akubanja zoyambirirazo ndipo zimenezozo zikuyenera kuti zitsimikizidwe ndi iwowo osati zichoke mkamwa mwa boma kapena mwa president. Tikumbukire kwakukulu kuti nkhani yayikulu yakafukufuku uyu akuyenera kukhala oyima payekha osati kafukufuku wina omapisa mochala kapena nkumauza anthu zochita. Kafukufuku uyu ndi oyima payekha nchifukwa chake nthambi yoona za ndege zakunja kwa Germany kumene apanganso ndegezo ndiwo amene akupanga zimenezi. Palibepo nthambi ya boma imene ikuwalowerera nkumauza zochita. Ndipo zotsatira zake azilengezeso okha namagawana ndi dziko komanso maiko onse. Tifuna tinene pano mokhutira komanso mosabisa mawu. Nkhani iyi ife timayitenga kuti ndi nkhani ya serious kwambiri ngati boma. Sititenga nkhani ngati yachibwana ngati mene ena akuitengera. Ena amalira ndi zoona ndipo amamva kuwawa. Pamene wena amayitengera pandale ndi zimene taziona masanawo kuti malomo matiti kambe nkhani mwa serious akumavina nyumbamu kumatenga makandulo kumaenda kumavina okhala ngati kuti choseketsa china chake. Kwa ifeyo tikukamba za mtsogoleri wachiwiri wa dziko la Malawi amene anatisiya akutumikira dziko lino pa imfa ya ngozi ya ndege. Sitinakambepo nkhani mosewera, sitinakambepo nkhani moseka. Timakamba nkhani ndi chidwi pozindikiranso tikukambanso za munthu amene ali ndi banja lake komanso ndi mtundu wake ndi chipani chake. Nkhani zathu masanano ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. President Chakwera wati kupereka kwa degree ya ulemu kwa president wa dziko la Mozambique zikuonetsa ubale opambana omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa.
ripoti lofotokoza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa president Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena alitulutsa sabata ino, ndipo mamembala ena a chipani cha UTM awadzudzula kuti aphwanya malamulo kulengeza tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.